Don't touch me. Why you no fit tell my father say you wan marry me? Why you dey vex like that? So when I go meet your father, as I go there, the kind how your father take look me, now I confused now. Why you go confuse? Why you go confuse? But why your father go look me with that eye? Eh? If you even open your mouth, tell am say you wan marry him daughter. Na that one dey worry, no vex, no vex. I no really dey vex. By the time I go, anything wey you wan make I tell am, I go tell am that time. Hey, come on! What is it? You dey craze? You dey mad? What's the problem? Okay, you say na we dey do love, abi? You wan make I kill you? No, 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 abeg, abeg. What you get there? See am, see am. What you get again? You don finish? I don give, I don I don give my own, abeg. No vex. I for cut one of your ear now. Abeg, abeg, trust, abeg, abeg. You don get luck. No, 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 abeg. Nonsense. Abeg, no vex, no vex, abeg, abeg. You dey call me now. Abeg, wetin be all this thing make I answer call? Check say na make you no dey call me. Eh? Oh boy. How far? I think say make you no dey call me now. Yes. I do operation. I don achieve two phones. Okay, I dey come now, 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 now. Just give me 5 minutes. I go dey house. Okay. Hey, bring it. Jesus! Jesus! God have mercy upon us. Move it! You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always.